Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, Petsa 20, kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po tabi, ang sa indong lingkod, siyempre pa, ang nag-iisang Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7, Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Live na live man kita sa Facebook page kan mga minasunod, Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, siyempre sa Facebook page kan Pilantropong Congressman Zaldico. Ayan mga kaaksyon, maray na pagkahapon liwat sa Indo Tabi, asin siyempre, happy birthday, sabi nga ni Miss Russell partner, happy birthday sa mga nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo today. Happy birthday! Ayan, siyempre partner, happy birthday kay Miss Eda Flores. Mga Yes. napagkaldaw? Correct, happy birthday tabi sa iyo. Siyempre partner. Aha. Ay, Kaya kung nagdadangog si Miss Eda, Pati-hod man ang partner. Dayman, Ha? birthday man ni Kim Punyado. yan. Lodronyo. Ayan. Ipinapaisimi sa indang mga sadiring tawo, kamidbid, kapipinsanan, mga amistado sa amistades na birthday ninda. Ayan, birthday ninda. Kim. Hoy, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinyon, mga mensahe, pati na mga Pagbati. problema. Yan. Siyempre, Sa partner, Facebook pati mga page. reklamo Yes. sa tuyang mga kababayan, bukas tabi ang samuyang Pigaksyonan Facebook man page. pigaksyonan man mga Siyempre, problema. partner, action kita ora mismo. Siyempre pa, sa mga nagmamautabi manggana, may 1,000 pesos na papremyo ngunyan na pagkaldaw. Kita And- ngunyan aldaw nin Lunes. Siyempre, partner, gusto ta kang i-congratulate sa imong primerong aldaw kan pagbabalik sa radyo. Yeah, salamat partner. Aram ko partner sa Roka sa mga suportadores ko. Oo. Pero partner, Sa imong, ako, number one fan mo ako. Aki da- pa ako, nagdadahog na ako sa Narumduman ko bago ka nagtelebisyon ang dati mong programa, ano ito? Bunay Banat. Saan man na bunay?
Igwa ka na naman natirada duman, partner. Sa Dahil na pinakaino, ko dati baga, ngaya, bunay ni Idol Banat. Yan sa dati Bobo mong programa. partner, nagsona libre kita. Oo. Sa brigada, banat brigada. Oh, tapos, Sa idol, bunay Banat. talaga partner. Ay, ngunyan, uragon ba? Congratulations, partner. Salamat partner. And syempre pa sa mga milyones ng mga parantabay asin taga-suporta. So bago sa imong pilot episode, partner, kan sa imong programa, ang rating mo, dinaog mo gabos na radio station din ni Salbay. Grabe ka man, Sa oras partner. mo, ha? Inubos ko partner sa sarong oras sa pag-anunsyar or pag-acceptar. Nagsorbi ako, ng mga partner, pagbati. Nagsorbi ako sa bago, Ay, salamat, partner. Dinaog mo, pati mga FM station, dinaog mo. Pero partner, Ika ayan, talaga. syempre pa partner, salamat tabi sa gabos na nagtitiwala asin, pangako ko tabi sa indo na maserbi kita asin, mapaabot kita ni Sa tema tangon niya na aldaw, iniimbitaran tatabi partner ang mga estudyante na mag-comment kamo, dakulon pa kitang tablet. Ayan, mga student out there tabi, initabing pigpapanaon na tablet ni Congressman Saldi, strictly for student tabi na mga nangangaipo asin syempre Pero pa maski gurang, nanidipisilan sa maski pagklase. gurang nakabo, kung estudyante ka mo, halimbawa, 65 years basta old ka mo, student. estudyante ka mo, wala naman ang problema. Basta estudyante, gabos tabi yan, matatawan ni Congressman Ipailing ta Saldi. daw partner ang tablet na Ayan. pinagsasabi. Ayan ang mga ini sa tablet. kataning ko. Nagkapira lang yan mga ka-aksyon sa mga tablet na ipigpapanao ni Congressman Saldi kan ako Bicol Party List. And syempre, 10 mil partner, pa. 10 mil pa ang yaon dyan. in English, 10,000 pang tablets Yan. tabi. And para sa Indo, mga estudyanteng Bicolano. Dahil nagtutubod si Congressman Saldi ko na lalo na sa panahon mo niyan, dapat suportaran ang mga Bicolano student para sa indong future. Ayan. Kasi ang kamawota ni Congressman Saldi gabos sa mga estudyanteng Bicolano, dai masakitan sa indang pagklase. Lalo na Bakuulang uso na ang ngunya ng kapagtiosan. online. Correct, partner. Bakuulang ang kapagtiosan tanganing maipagpadagos ang pangarap na makatapos ning pagklase. Igwa nga ning nag-message sa kuya, nag-text sa kuya. Rin po ngaya magkakaigwang programa si Kong Saldi na libreng tablet man sa mga parabulang. Takay po naman ngayon ngunyang kan mga parabulang ang mga tablet. Online bulang na, partner. Oo. Grabe naman. Ay nga ko day ata sugal ka mo ini estudyante ang prioridad ni Kong Saldi. Di kita partner Nauso na ngunya ng mga nagpapatronize online mga sugal Mga online. Oo, basta ano man na sugal, illegal yan, partner. Oo, Kaya sige. di kita kaya nagapatronize. Anyway, Sige. tabi, partner, tabangan mo ako na i-welcome mo niya na paghahapon. Ta espesyal an sa tuyang pag-urulayan, partner. Ini ang Day pa akong nagpapadagos narurumduman, na programa. partner. Day pa akong narurumduman na pinag-urunan ta digdi sa programa na bakong espesyal. Siyempre, partner, Wala dapat pa akong narumduman na sinabi mo na ordinaryo ang topic ta. dapat Perming partner, espesyal. perming espesyal. Yan. Ulit tayo ni Sige. partner an na nagpapadagos na programa para sa edukasyon kana Bicol Party List. Sige. Kunyan partner ka nakaagi kayong simana puga-puga partner. Oh. Ang pagtatao ng educational assistance para sa mga senior high school. Wow. As in college student. Talaga, ha? Sa tabang iyan partner, syempre kana Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa kan Correct. mga estudyante. Yan. Orgulyo yan, partner. Siyempre, kaugmahan kan mga magurang, lalo na sa mga Kung pa ating kayo, estudyante. sangkod ngunyan, nalalauman. Alam mo, dakulo na ang nakapagtapos ng mga estudyante, dakulo na ang mga nagkaigwa ng trabaho ng mga estudyante. Sa tabang ka na Bicol Bicol. Scholars. Yan. Siyempre pa, partner, ini, dati So iba nga maining, nag-aki na, so aki na scholar na naman ka na ini Bicol. partner, makapagpatunay, buhay na patunay ini kasi ako Bicol Scholars ini. Partner, tanganing matabangan kita na matawan kita nin kompletong detalye. Sige. Manong udig di partner sa educational assistance as in programa kang edukasyon kanako Bicol. Makakaibaan tangon yan digdi mismo si Eda Rose Kilatan Flores, ang focal person for education kanako Bicol Party List. Maray na pagkahapon, Miss Eda. Maray na pagkahapon po sa Gabos. Sa gabos pong nagdadalan kan sa tuyang programa. Ayan, belated happy birthday man sa imo. Thank you. Ayan. Kaso rin sa birthday ni Miss Eda. Kaso hapon, if Hindi, I can Thursday. Ay, Kaya medyo- lang, partner, Medyo maduro distansya na. Dahil nang tada-tada dyan pero ng mga partner adobo. kaya, dahil niya masyadong na celebrar tanata, yaon siya sa field. Ito ang pinakamaurag na selebrasyon. Aram ang pinakamaurag na selebrasyon kang kumpleanyo pag ikan nagsiserbi, nakakapagtao ka ng kaugman sa kapwa. Correct. Na partner sa Rosieda sa mga nagdistribuir kan mga educational assistance. Yan, ah. Ngunyan, tabi, Ma'am Eda, dire-diretso kita sa tuyang tema, pira ang natauan na asistensya ka nakaaging simana. Figure, ang pag-urulayan tango yan, figure, pira ang mga total na estudyante. So last week po, nakagwa kitang 6 venues, off-site venues. Duman po, nagtao po kita ng educational assistance sa more or less 3,000 students. 3,000 Yes. students. That is for only Albay. for Albay. Yes, kasi Alright. ongoing din po yung payout po ng ibang provinces natin. Ano yan?
for senior high and college students na or anong tabi? Digdi po sa Albay, halo po siya. Igwa po kitang more than 2,000 for college students. Igwa man po kitang more than 500 para sa tuya po na senior high school. Kasi Ma'am Remy, Sir Josh, ini po kaya sa first time tang nagtao kita talaga ning proyekto para sa senior high school. Yeah. Kang mga nakaaging taon kaya focus po kita sa college. College. Kaya sa dit na lugar muna so pinili ita, digdi lang muna kita sa Albay, specifically in Legazpi, digdi mo na pig-target ta. Kumbaga pilot dati sa program. college, talagang permanente na ito. For college Ang po, primero regular tang yan. inimplementar ko niya na taon, so para sa mga Senior high school na talagang nakafocus po sa inda. So parang pilot program ta po digdi sa Legazpi and hopefully So bako ma-implement na lang pang ini. kolehiyo, pang K-12 pa. Correct. Yes. Ano ang naging obheto or naging kabali ang senior Nag-expand. high? Nag-expand. Ano ang kamautan kan sa tuyang mga congressmen? Actually, kang inot kaya ang K-12 kasi yung grades 11 and 12, pasok pa siya sa Education for All actually, under DepEd. Kaso ngunyan na nag-pandemic, talagang namatian kang mga parents na may nagpapaklase sa grades 11 and 12. So kadipisilan kasi kung technically, so pag-aadal kaya kang senior high school, ay gari college man Garo na sana. sa kolehiyo na Gari kaya. na sa kolehiyo kasi igwasin ng mga technical, mga aspects na pigtatakal nandun sa senior high school na talagang nangangaipon ng Isipon mo assistance. susultiro ko partner, kung dahil ng grade 11, 12, ngunyang ko ta na 4th year college Iyo, na. totoo, O bangon pa partner. niya second year college pa sana. Tapos, siyempre, saro sa mga kagabatan partner kan mga magurang kasi ang sabi ba kang gobyerno, Dinayo na lamang partner kan bata. Dahil pa nakakatapos. sabi ba ka partner kan gobyerno ta, dahil nga madidipisilan ang mga tios na estudyante para sa indang additional 2 taon sa pagklase. Kaya dakulang pasasalamat na igwa partner nin ako Bicol na nagtataon ng educational assistance. Gusto ko po din maaraman na kasi may mga kababayan kitang medyo na nagkakaigwan ng kadipisilan or dahil masyadong aram kung paano maging recipiente kaya ng educational assistance. Yan, yan paano ako, Bicol. makapag-avail? Kasi may mga nag-text pa lang sa kuya kan, mga bandang kininapot ko nga ni kay August. Misali bako, mga July. Mga July may nagapot sa kuya or katapusan kan June. Medyo sabi late na ang pag-inquire. Pag kasi- ma-inquire ka ng educational assistance sa ako Bicol, dapat mga anong bulan Mga anong bulan. mag-apot ka na. Usually po, nag-start po kami ng pag-process is May, June, July. Arod ka iyan. Pero dapat nakakuha ka na. Pero dapat ang implementation po ka iyan is dahil nag-change po baga sa school calendar ta, ma-implement yan ng August, September. Oo, pero by dapat mga July, Abril pa lang, nag-aapot-apot ka na. Yes, opo, Abril pa po. Kasi yung funding po kasi natin is para siya sa maabot na school year, which is ini nga ning So kung nag-implement kitang ma-inquire ka partner na mga bandang June, July na late ka na. Yes, most probably po, paano na po si paano listahan na? na Kasi iyan. Pirang ribo yan, ang pirang slots. ribo lang ang Ang pigtatawag. kaya Ngunyan po makumda. sa bilog na Bicol. Bicol region, ang target na po isa maabot 11,000 nga ni ini. 11,000. Kasabay na po digdi sa senior high school. na Pira ang target nakapila? na. Ang nakapila po, dakol talaga. More than 11,000. Yes, more than 11,000. Kaya nga ni Pig So mga dublado siguro nga ni. Pwede sir, kasi Oo. Pig, ang gigit So yan partner, Pig, sabi ko, duman sa mga nag-inquire na, paano day man nga kami maakubudar, niya ko kasi dapat naamay ka mo magapot. Early Kasi months. ayan, kung 11,000 ang slot sa Bilog na Bicol, sigurado ko ang aplikante partner, more than 20,000. More than. Sa 11,000 na yan tabi, Eda, igwa ba dyan na nare-reject ang termino kayan? Day, sa 11,000, yun na yun, suma-acceptar tayo ng allocation. Yes. Oh, Ayun what na. I mean Pero is, ang gusto ko sabihin, ang aplikante, mga more than 20,000, dokol duman ang nare-reject siguro. paano sa mga proseso, paano ka mo nagde-determine na talagang ini mga Pasok, ayun. Pasok. Ngunyan Ano po ang kaya qualification? Na, yes, Yeah. ngunyan po kayo na may pandemic kita. Dati, ang enlistment talagang nag-announce kita, nagdidigdi po sila para magpalista. Dahil pandemic po, nagdidepende kita sa satuyang mga coordinators para sinda po ang magtaon ng endorsements. Ibig sabihin sa mga iba-ibang lugar, igwa kita mga taon, gari focal man sa inda, na iyo ang nag-identify sa lugar and then i-endorse sa tuya. Sabi mo, Ma'am Remy, kung nagkakaigwa ba kitang grounds for disqualification, Yun. actually, dahil po kitang disqualify except kung igwa po sinang duplication. Ibig sabihin, igwa pong Na-receiving assistensya sa sa ibang referring party pero under the same agency which is the DSWD. How about po, So no duplication of educational Yes. assistance. pero alimbawa po, paano na suslat na 11,000?
How about po sa ibang aplikante na day na maaakomodar? Anong mangyayari ka ito? Ang iba po, pag actually, ang inikayang sabi kong slots is this is the regular slot. Ibig sabihin, kung in kaso po, igwa po na mag-abot ng pondo ngunya ng mga bare months, Ako na minsan may pwedeng mga ihap- espersos yes. pang extra sa tuyang congressman. Yes, exactly, sir. Kasi kahit patapos na yung taon, may mga additional pa kitang naaagad So, yung mga pondo. fall sinda sa piga-apuntang waitlisted. Waitlisted po. Doon lang sila sa mga coordinator. Scholarship ang apod. Pero ngunyan, educational assistance Mga po, piraman sir. po ang piga-abot kan Sa educational educational assistance na sir, from 2,000 to 3,000 pesos po yan. Kasi So, ini po, luminangkaw. from assistance, Kada kada SEM. school year na Kada po school yan. year. Kasi ang Ayun. implementation po kayan is by year na, kumbaga, in year na ini, 2021. May nagpapaapot. Ano po databe ang perfect month kan pag-apply? Actually, ang depende Gusto yan mo sa talaga ano. very specific, Sabi kayo ito partner. nagpapaapot. Oo. Sige. Pwede. Kasi kung ano, mag-apply ka ng June nga ni, medyo late ka na. Medyo late. Ano para talaga at ang least tama? maka-anticipar. Mga May po siguro, sir. Or before May? Or before May. Kasi that time, ina-identify na natin kung ano yung magiging scheme natin for the enlistment. Kasi nag-iiba-iba. And ano po ang mga particular na requirements? Oo, para at least madyan man, ma-inquire, bit-bit na ninda kung ready na. Ang requirements na po actually is basic qualification dapat enrolled sinda for the school year. Kasi ang nagpo-process po kang sa indang educational assistance ay DSWD. Sinda po ang nag-check and nagkukuha kang asistensya. So sa tuya po, enlistment lang talaga. Kumbaga, kailangan i-assure mo kami na mag-apply ka ay talagang mag-enroll ka for the school year kasi September ang enrollment. Kasi parang tapos masasayang June lang ang naman kung nagpalista nagpalista ka, tapos on hindi that ka year, di nag-enroll. ka man nag-enroll. Opo. So, ganun po. Ang inaagad mi lang sa mga coordinator mi, tawan nyo kaming assurance na ining mga ililistata is mag-enroll sila by September. Kasi nga, June pa lang, naglilista na tayo. So siguro that's the time na mga yaong duman sa waitlist. Yan ang nakakapasok. Ipapasok nindo Yes, according kapag man may din duman sa in order kung sa si actual. mga Kasi ano. may tinatawag tayo, Ma'am Remy, na target beneficiaries. Yan po, so nailista ta by June. And then by September, October, na nagkakandak na tayo ng payout, dyan po pumapasok yung actual beneficiaries. Okay. Ngunyan po, dahil tapos na kami kang payout digdi sa Albay and sa other provinces ongoing naman, nag-audit na po kami ng slots. Ibig sabihin, tinitingnan na po namin kung Napano doon, na? kung napasukan ba lahat, kung Or yung igwa pa? halimbawa, kung Ayun. igwa pa. Kaya doon naman papasok yung mga waitlisted ni coordinator Uy, gwapo pala namin. ngayang nawalat, mga 99 slots. Yung di ba? coordinator May naman po nagahapot namin. din digdi Miss Eda, paano tabi iso mga DA naka-avail pero nakalista? Kasi kung may mga emergency or may mga kahilangan. Yes. Ayan po kasi, ngayon kasi Ma'am Remy, ganito yung nangyari. Dati, nagpapapunta tayo sa DSWD at least 50 to 100 person per day. Ngayon po, nag-conduct tayo ng off-site interview kung saan humiram tayo ng malaking venue. Ayan na nadadalan ta dyan. Humiram tayo ng malaking venue tapos dyan sila nag-interview para isang bagsak nakakapag-interview sa DSWD 900, 800. So hindi na nila kailangan pumila pa isa-isa sa DSWD. And convenient sa mga estudyante Yes, kasi malipot convenient sa po. lautang Albay Astrodome. Maiwas. Okay. Yan po, yan na yung sinasabi ko tungkol doon sa nagtanong. Yan na po yung sinasabi ko na nag-audit po tayo ng slot. Pag nalaman natin kung sino yung mga for rescheduling, saka tayo mag-i-inform sa kanila for another schedule. So Kumbaga, maalat bibigyan sinda. natin sila ng isa pang tsansa na makapag-comply doon sa schedule nila at makapagpa-interview and hopefully walang problema makapag-payout Okay, sila. so prior ka mo magkuha duman sa waitlisted, tatawanin doon ng second chance. Yes Initabing mga day nakaabot duman sa primerong schedule. Yes po. So maliwanag yan, partner. And mas maray partner na pinaagi sa educational assistance kumpara partner kung scholar. Kasi pipira lang kung scholar. Kumpara din sa educational assistance, inabot kita kay pira 11,000 students. po. Oo. Yan po ang target po natin. So may mga specific program ba ang Ako Bicol Tabi, Ma'am Eda, para digdi sa mga estudyante ngunya na nagpapadagos pa din ang pandemic? Ang ngunyan po, kumbaga, the same program, pero ina-adapt po namin sa current system, the current pandemic. Kung dati-dati nagpapapila tayo, ngayon nagko-coordinate tayo sa mga focal persons, mga coordinator mas malapit sa lugar nila. Kagaya nga ng sinabi natin, nagkaroon tayo ng off-site. So, imbis na yung mga taga 3rd District, 1st District, pupunta sa Legazpi, ma-expose sila sa biyahe, dinala natin doon sa kanilang lugar. Example, for 1st District, nag-conduct tayo sa Tabaco. For 3rd District, nag
mag-conduct tayo sa UWAS. Kaya yung mga taga-island, taga mga coastal area, mga upland area, nakahabol sila. Kahit kulang yung requirement nila yung nung umaga, napunuan nila nung hapon kasi malapit na lang yung Ayan. So babalik-balikan yan ang nila. kinagayunan, partner, na duman mismo sa munisipyo Iyo na ang kamautan. ginigibo. Iyo ang kamautan ni Congressman Saldico na ang serbisyo kan ako Bicol bako pa dipisilon ang mga estudyante na makabil kundi irani. Irani, sa iabot mismo. Irani sa Ah. lugar kan mga estudyante. Tangarig maabil talaga kan mga Correct. estudyante Matindi Bicolano. talaga na ako Bicol, partner. Ipigrarani ni Congressman Saldico ang serbisyo sa mga Bicolano. Correct. Diyaon na si programa, itatauna sana, pero mas maabot kan sa tuyang Oo. congressman, na iabot na daing kadipisilan ang sa tuyang mga benepisyaryo. Yes. Po. Mga nang-aging taon po kaya usually ang payout natin from August to November. Bali may mga estudyante kita November na dai pa nakukuha Nakakakuha. sa assistance nila. Tama. Kaya ang ngunyan through the effort of the team po ni Director Leo ng DSWD, bali nag-pull out sila ng mga social worker nila para full force sila doon sa offsite Okay. natin. So Nababanggit dahil mo, tabi, nakaipuan kan mga estudyante na maghalat kay haloy na period o Yes. haloy na Kumbaga, panahon. target po natin makapag-payout hanggang ngayong September and at least Na mga magamit first. na tulos nila. Yes, ng magamit mga na po estudyante. nila. Nababanggit mo, Miss Eda, ini is only for province of Albay. Ining Ini sa nangyari senior. ng inot. Ining sa senior. Oo, Sa senior high school, sa Sa Albay mga pa lang masunod po. na mga aldaw, sa inaman tabi ka moong probinsya. Actually, ang ating pong Sorsogon and Masbate ay ongoing na po sa kanila since wala po silang masyadong manpower sa DSWD. Ganun pa rin yung scheme nila. Everyday pa rin po, pa 5-5, pa 10-10, pa 30-30 pumupunta sa DSWD. Ang importante po, gumagalaw po yung So, mga ibig referrals sabihin, natin. simultaneously Yes from po. other provinces. Ang Kamsur naman po, since malaki rin po sila kagaya ng Albay, magkakandak po sila ng off-site. Meron sa First District, meron sa Rinconada, meron sa Partido area, and the Centrong Naga. Maray na ganun sa na po partner yun. ta na Bicol, igwa partner ning mga hiwas na mga kaisipan. Tanganingan sa tuyang mga estudyante, hindi talaga magkadiripisilan. Other than that, abing educational assistance para sa mga estudyante, ano pa mga programa para sa mga estudyante as in youth, igwa na Bicol? An aram ko, igwa ka mo ning youth leadership, nagkaigwa po. ka mo ning iba pang programa para sa mga Juventud. Yes. Yeah, the Juventud, gusto ko din po ang i-mention sa Juventud as in ini pong sa tuya po ng mga volunteers organization kasi dako lang tabang po sinda sa logistics and then sa mga programa po ning Ako Bicol. Kasi ang Ako Bicol, ang manpower ta kung sa empleyado man lang diit kita. Limitado. Limitado. Pero pag abot po sa mga volunteers, Gulpi, lalong-lalo na po kadakol. ining mga kabataan, kadakol po. Kasi sinda mismo sa mga beneficiaries ta po, sa mga programa ta sa pang-edukasyon like educational assistance, sinda na po mismo, so nagtatabang sa tuya. Para sa Magayon yan partner na programa kasi sabi ni Miss Eda, kulang ang empleyado, Kaso rin ang man, partner. staff, kanako Bicol. Kaso rin Pero man partner nagkaigwang makanus na programa na ako Bicol. Pero may wala, magayon pero ang may programa. magayon yan, partner. Pero ang kinagayon ng ganit, partner, kasi anak ko Bicol, ka-partner ka ining pagmulde, pagbilog, kan mga, ining pagtataunin na so mga talent kan maangaki, ma-excel sa paagi kan programa kan ako Bicol. Kaya maray, partner talaga na ako Bicol, grabe, nakatabang nakasurog pa. Ano pa tabi, Miss Eda, an pwede mong maidugang? Baka may pangapudan ka po Oo. sa mga estudyante or sa mga Sa kliyente mga ka na magurang. Bicol. Yeah. Maulit lang po ako katong mga instructions siguro kasi nagdadangog Sige. sila. Para po duman sa mga nakalista or may slot na po sa educational assistance ta for college, maghalat po kamo kang schedule ta para sa rescheduling. Duman po sa mga dai nakaduman sa indang interview. Pangdawa po, duman po sa mga senior high school na naka-enlist po digdi, maghalat po kamo ning posting sa satuya po na group kung sisay-sisay na po si mga susunod na makaka-payout kasi by batch din po yan. Also, para po duman sa mga nasa waiting list, makipag-close coordinate lang po kamo sa mga coordinator or kung saan po kamo naghalat, kung saan po kamo waitlisted kasi oras po na may mabawas or may mailing kitang na-disqualify, na duplicate, kamo po ang ipapasok ng mga coordinators po mismo yan. So, natin. dahil ka mo mawaran tabi din pag-asa. Ta sabi nga ni Miss Eda, basta kumpleto ang sa indong requirements, nailing talaga na kamo kwalipikado, pero nakabalik ka mo sa waitlisted, dahil ka mo mawaran ng pag-asa. Ta And sabi nga ni, syempre, tatawan ka mo ng dahil ka mo tsansa. magparadit, talagang ang kamaubutan, ang kagustuhan ni Congressman Saldico, ining programang ini na para sa mga estudyante, irani sa Indo, mapakidabangan Indo, para sa futuro kan mga estudyanteng Bicolano. Yan kaya Mapasalamat lang Oh, yeah, ako, ma'am, sige sa po. partner ta. Mapasalamat po ako sa DSWD po na sa tuyang partner digdi, headed by syempre Director Leo. And then po, so team leader po ni Dangonyan, si Ma'am
Roda, and sa buong team po mga social worker po na DSWD Mabuhay Sinda ka, boss. na napangyari po ining off-site na interview. Also nagpapasalamat po ako sa mga schools na maski nga ni warang face-to-face, nagtatao po sinda ning mga IDs kasi saro po ini sa requirement. So panawagan din po doon sa mga eskwelahan na di pa nagsusubmit. Pag nag-request po sa student, sana po pagbigyan ta kasi yan din po ang piga-asahan po ninda. Papasalamat din po ako sa mga GIPs and volunteers po na mga estudyante din na padagos pong nagtatabang sa tuya para din ma-serve po ninda sa mga kapwa ninda estudyante. Ayun. Ayan! Maraming salamat, Miss Eda Flores, kan ako Bicol Party List. Partner, Ayun. mga maray na bareta, Ay, bit-bit talagang ni Miss Eda. maray na bareta, lalo na sa mga estudyante, na mga Bicolano na padaba na maray ni Congressman Saldico na gustong tawanan ni Congressman Saldico nin pag-alalay, nin huli talentado ining mga estudyanteng ini na ang pigigibon ninda sa pag-aadal para sa futuro, bako lang kan sa indang sadiri partner, kundi kan sa indang pamilya. Sa samuyang pagbabalik, may tatawan kita ning panibagong paglaom. Mapauran mang kita nin tablet. May manggagana man nin 1,000 pesos. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Puun kaidto sa gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multipurpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz.
Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang party list ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, rito sa Sorsogon. Nakulong po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol. Party list na sin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na nagtamang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik ang tabang ora Ora mismo. mismo. Partner, wala kita. Maray na pagkahapon mo na sa mga parang tabay Ay, sabi niya to. ni Kuyan Julian, Ate Luna. Rims, Ninong, nagantabay ako. Ay, Julian Luna ano ang bansag mo sa iya? Julian, hari ng saudan. Hari- Julian, hari ng pansitan. Pansitan. Ayan. Julian, turog Sa sa pansita. pansitan. Ayala ko Julian. Ay, si Ralph Marvin Ayala nakatutok man. Ayan, maray na pagkahapon dyan sa IAMS Barrio. Si Mark Anthony Ate. Matindi ang message ni Mark Anthony si Ate. Mike Leron, nakatutok man. Maray na pagkahapon. Good afternoon po. Dawa, day ako makabyo kan live nyo po dahil may trabaho po ako. Pagdating ko po ali sa trabaho, tigbubyo ko manggraray po ang tabang ora mismo. Tigpe-preview niya. Salamat tabi sa imo, Mark Ate. Hoy, belated happy birthday mo na kay Ma'am Annalyn Borsige. Belated happy birthday tabi, Ma'am Annalyn. Ayan. Kan Misibis Bay. Sige. Si Kuya Allen, palan happy birthday pa ding Allen Rivera. Belated happy kasod birthday ma. tabi pa di. Okay, may bisita kita ngunyang partner. Partner, kan sa arong aldaw, may nabisto kita partner na tatay sa Legazpi. Saan ka mo nagkabistuhan? Oh, di lang sa Legazpi partner. Nasa ibong kan pigsasapu, nasa ibong partner kan sa iyang pigsasapuong kamatean. Ara mo pigsasapu partner. Pigsasapar. Pigsasapar. Oh, grabing kamatean partner, mantinidong positibo sa pananaw sa buhay si tatay. Kaya partner, Sa tabang siyempre yan, kan si- sa iyang pamilya, asin pagtubod sa... mahal na Diyos. Yeah. Siyempre pa partner, dahil man sa pagpadaba kan sa iyang esposa. Oo. Kaya partner, Bistuhon biston ta siya ta. sa istorya kan magayon na si... Aika Ferry. Ayun. Kung dati ay matipuno at malakas, ngayon ay payat at nanghihina na ang 55 taong gulang na si Tatay Rafael ng Dita, Legazpi. Kwento ni Tatay Rafael na dating butcher o nagkakatay ng baboy, nagsimula ang lahat nung siya ay ma-diagnose na may colon cancer. So kairasan kang agum kong daga duman sa bigaan, napabakal mo ito pag-opera. Tapos may alaga man po akong urig, may ugbon man, naubos mo ito pagpabakala man. Yung ano sa ginastos mo duman sa pagpa-opera. Una na siyang naoperahan noong taong 2019 dahil sa sakit sa gallbladder at noong Marso ay muling naoperahan dahil sa colon cancer. Nagdag pa ni Tatay Rafael, di bababa sa 6 na gamot ang kanyang iniinom araw-araw, kaya dagdag pasanin pa kung saan kukunin ang pambili ng gamot. Kung saan kami ng kapangutan, nag-agad kaming tabang sa tugang ko. Kung sisay-sisay, nakamidbid ko. Kamidbid kan agum ko, agadan ming tabang. Sa kabila ng hirap na pinagdadaanan, isa lang ang patuloy na nagbibigay lakas kay Tatay Rafael para patuloy na lumaban, ang kanyang pamilya. Tigiling ko baga sa mga pag-iriba ko, nairak naman ako. Tapos siyempre mag-asikaso sa kuya. Di man ako nakakairo. Gusto kong magtrabaho, di man ako magkatrabaho. Ta makabakal ramang kibulong, di man ako pwede makairo. Kaya sindala lang didisponir. So akit ko. Kung saan kami nakakautang, utang lang po kami.
Panalangin na lang ni Tatay Rafael ay patuloy siyang bigyan ng lakas ng poong may kapal para lumaban at muling gumaling para muli ay magampanan ang kanyang responsibilidad bilang haligi ng tahanan. Ayan partner, nabisto mo si Tatay Rafael. Na maski igwasyanin kamatayan partner, positibo sa buhay dahil nagdataoning kusog sa iyan sa iyang pamilya. Ayan, colon cancer partner. Kuyan yan, epekto yan kan mga intake. Yes. So, inabusoan sa iyang hawakan siya makusog Dahil kung ka. ano ang mga... So, mga linaog sa hawak partner. mga Tundag. tundag, Ay. taba. Manika partner, nainot mo na naman sa taba. Sa karnihan eh. Ay, sa bagay. Siyempre, so mga crispy pata. Ihapot ta kay litsong Tatay Rafael kawali. kung tunay iyan ang mga babanggit mo. So, chicharong bulaklak, Sarap. mga lamang loob. Yan. Tapos may, inda ko lang kung nagsiring pa si... Apo ta partner. Yo, kay bantang ngunyan mga ka-action sa studio si Tatay Rafael asin si Nanay Alma. Maray na pagkahapon tabi Tatay Rafael. Gwapong-gwapo si Tatay Rafael daw ang may hilang partner. Naka-smile. Kumusta ka po Tatay Rafael? Maray man po. Ayan. Nakaka-smile ka kay aram pong maray ka ngunyan. Iyo, maray man po an sa kung Manoy Rafael, kan ikam kakusugan mo pa, ano an sa imong naturally sa pag-abot sa mga pagkaon, pag-inom, anong dati mong gawi-gawi? ay matibay po talaga ako dati mag-inom. Para katay po akong baboy. Aha. Bako sa mga pulutan, sa mga laman Mga loob. laman loob, Iyo po, pulutan. iyo po ang Ah. yan po ang pirming pulutan so mga lamang loob. Laman po. loob. So Mga matataba. so mga kinalasdig di sa kwan. Opo. Yan. So mga tinada partner na partikan urig, iyan ang Kasi ang colon pipakululuan. partner, epekto yan kung ano ang likinuan mo. Kaya may mga may mga kwan bagang ngunyan, mga medical kwan, may mga herbal ngunyan na dapat kwan mo para makwan so, Para may iwas maglinig toxic. sa colon mo. Okay. Oo. So ngunyan tatay, igwa ka ng colon cancer. Iyo po. Opo. So, ano lamang tatay, kumusta ang pagkabuhay? Aram tang dipisil mo yan. Ang buhay Haloy na kang may naging pandemya. matador, Ali po, mga pirang taon po. mga 30 po. 30 taon. 30 taon siyang butcher or matador partner. Kasuarin mo tatay iyan na matean. Kan ininang mga Duman sa nakalipas na itong 30 taon, uragong ka, Opo. Manoy Rafael, sa siringan. iyo po. Sa Partner. mamam. Pag naagdakan mga padiyon, Nagsisigarilyo ka pa. pading pero pael, biro mo po ako shot, magsigarilyo. pael, pade. Yun na Pirmi pade, pong may nakapaubos parainom na kita sa kan muya. kanay. Pirmi po ako may pulutan. Oh, Pero yan. may ikaw man ang bida-bida sa daraning pulutan. Tay Tako igwa po, ka pag ning. nagpagkakatay po, pagkatinda ko, may darana naman ako. May share siya. May nagpapainom, ikaw man sa pulutan. Opo. Hindi man, ta siyempre, ang mga padihon man, abang-abang, pade ako na ngayon sa arong ngayon ka. Mamam, ikaw na ngayon sa pulutan, sa papa. Pero Siguro may nagsisigarilyo pa. mahilig ka magluto. Dahil naman po. Mahilig ka magluto, manoy pail ki mga kwan, Iyo mga po, pulutan. mas kano pong, Chicharong bulaklak, mas kano pong klaseng pulutan. paksiw na isaw. Pero Iyo di ka po. man nagbabaso Ako pa po niya. ang nagluluto sa Ay, inda. yung pang nagluluto. Pero di ka man nagbabaso na nagtrabaho ka sa araw kaya na Dahil, trabaho. ma'am, Ay, po. bako man yung partner makasupog. Tangi Isang mo baga- marangal na trabaho, ang pagiging Dahil nga, matador. Di ko sinabing makasupog partner. Ang sabi ko lang, itong, sana dahil na lang ako nagtrabaho yan kasi inin na naman matean ko. So, daiman baga, Daiman po. daiman. Tapos syempre, Daiman po. dyan ka man nakapaklasikan mga aki. Iyo po. Oh, yan. Iyo man po ang pagkabuhay mi po. Baka nga ni si Manay, duman mo namit bidan sa pagturutinda mong karne. Oh, tanak kalakop man ako magbuno pa. Yung Kaya sabi ko, oron po partner, ako kay duman niya namin kung may bina. kasalan. So, duman mo nabistaduhan si Nanay Alma. Saan po ako Duman niya na nakaabot. matador, partner. Ikaw man daw. Ngunyan tabi tatay, taday ka na bagang nakakatrabaho ka pa din or daina? Dahil na po. Dahil So, ano nang pagkabuhay nindo? Dahil na lang po ako anong gibawon po. So, mga kamidbid ko, Pero nakakautang piran po. aki po nindo. Dua po. Darakula naman. Dakula naman po. Saro pong aki. Tapos man pong So, nakakautang na lang ka mo para Iyo po. makasurvive. Iyo. Si Mrs. anong trabaho sa insya? wala man po. So, ikaw lang talagang pinaglalauman. Ako lang po. So, kumusta man sabi mo nakakautang Pero ka mo? ang kwan Paano sa'yo, ang partner? pagbabayad? Ang kwan sa'yo, partner, nakapanduwa na ini. Dati gallbladder. Iyo po. Yan colon cancer. Kulon cancer. So, paano ang pagbabayad din to ka to tatay? Pag-araw ka yan, so alaga ako kabang urig po. nag-aratama Pag ka. nag-uugbon, mapabakal po ako ng ugbon. So iba, ibabayad ko sa iba. Itong pagkain. Pero araw ka nabanggit ni partner subago man ay pailday ka nagsusuko dahil yaon ang suporta kan sa imong pamilya. Siguro kaurunon ta si misis mo. Oh, yan. Tap- Aram ko tabi Nanay Alma, dipisa mo yan ang buhay, lalo na dahil pa si tatay nakakatrabaho, dahil kamong Siyempre, permanenteng income. Sa madaling sabi, ikaw ngunyan ang nagtitimon, ikaw ngunyan ang nagmamaniobra. Susustenir. Anong mga style kan pagigibo mo ngunyan manay? Maski sain po ako nagduduman sa DSWD po. Kung sain-sain po.
So ginigibo mo po ang gabos para kay tatay. Iya po. Talagang padaba mo si Manoy Pael. Opo. Ang sa imong pagkamot sa iya puun kang panahon hanggang unyan. Iya po. Ayo po. So, dapat man talaga nanay. Siyempre, ang kakusugan baga ni tatay, kamo man na pamilya. So, dapat, maski may kamatian, pagpapahilin nindo na, yaon man giraray ka mo. So, ano tabi, nanay, ang sa imong mensahe, sa imong agong, kay tatay Rafael? Sana dahil na siya mag-ano. Digdi po, nanay, makilaog po. Dahil po siya magpara sinutil. Nagsisinutil ka, tatay? Kung ano ang bawal, madam, dapat sunodun niya. Tanganin. Ibig sabihin, so bawal, tatay, ginigibo Pero mo manay ka? kam panahon manay na nagyaw ni sa saudan si Manoy Pael nagatindang urig dahil man nakakuang chicks. Dahil ma'am. Anya. Matibay. Talagang pasiring pirmi sa tuo. So, ano tabi, nanay, ang sa imong maisasabi kay tatay? Nagdadangog si tatay Rafael. Sana ano na siya, makarecover na madam, sabi. Tanatapos na naman, so 8 chemo, sabi aron. So, tapos na ang 8 chemo. Opo. Opo. Ngunyan, nanay, ano so pinakalas niya na in-undergo? Mapa-CT scan po. Kada da po 3 months, maga-CT scan. Dahil pa man napupunan ang CT scan. Yun na po ito, so nagduman ako sa Ako Bicol. So, sa ibig sabihin po, BR. nanay, natabangan ka mo ka na ako Bicol Opo. pagpa-CT scan. Sa BR po. Opo. So, yun, partner. Nagrani pa sa nadigdi partner. Iguana pala na naitambang tulos at An ako ako Bicol. Bicol. Siguro agad dantaman si Manoy Rafael kan sa iyang mensahe mo. Na medyo napapaibi si Tatay Rafael. Anong masasabi mo kay Mrs. mo Manoy Pael tabi? Hulaon sa kuyang pasasalamat po sa iya na maski puro paano po, nyaon po irmi po siya nagtatabang sa kuya na maray po ako sa kuyang kamayta. Pirang taong ka nang unyan? 55 po. 55. Adi palitan ko na. Anapod ko subago Manoy Pael. Pael. Unyan, Bako, Chupael. Chupael. Siya pa yun. Garoy ko akong misado kan partner. Na ano? Chupael. Kaya nga ni Tiyo, pag sinumpon mo, o ika, sugpunon mo. Chupael. Yan. Ay, Diyos ko, Mariusip, iba na naman naglalawag sa isip ni Teddy. Basta talaga si Teddy. Tatay, an sa Daya, imong... bako tatay. Chupael. Yan. Chupael. Ano ito? May punctuation? Kaya may nga patagas stress? taguson mo si Cho mo, tangarig medyo kuan. Sige. Chupael. Yan. Arog ka ito? Yan. Chupael. Tabi. Pinaluboy mo na naman. Sabi ko patagas-tagason mo. Dahil nataba ka, mahalo Sige. kita. Tatay. Yan. Parang may ka nakasmile, maray iyan, tatay. So, nagkukuha ka ng kakusgan sa imong pamilya. Iya po. Nababanggit po, tatay ni nanay, na natabangan ka mo kan ako Bicol sa pagpapacity scan. So, ano pa po ang kahagadan ninyo, tatay? Tayaon po ka mo digdi sa tabang ora mismo. Sana po, matabangan pa po kami kan sa muya pang pangangaipuanan Opo. po. Ano pang pangangai po yan, tatay? Medyo po nga ni makasupog magtaramta. Siyempre, ang pagkabuhay ng baga po, nangungutang masana po kami. So, Medyo pagkabuhay. pigakapos-kapos po. Opo, aram mo, partner. Day ka pong planong utangan si Congressman Saldi ko? Sana At saka po, si Congressman sana po, Pido pwede Carbin? po. O, yan, Ano? nagdadagdag Sana po po, sila. kung pwede po. Kung pwede ba? Yaon po dyan si Congressman Saldi. Ano po ang muya mong ipaabot Day sa man, iya? aram mo si Congressman Saldi ko, day man nagpapautang, nagtatao. Nagtatao. Abo niya Salamat utang. lugod po. Kung tawan niya, sana po. Yan. Taga-sain ka mo nga ni tatay? Taga dita po. Dita, Dita. Legazpi Legazpi City. City. Oy, si Kumpido. Si Kumpido. Andiyan po. Sige, ano po ang sa imong kaagadan kay Kumpido? Sana po, matabangan po kami ni Kung Pido. Kabarangay mo yan eh. Iyo po, na sa muyang pangangay po, lalo na sa bulong na para po imaray na po. Marahay ka. So, ang kagustuhan mo talaga, Nganin po, marahay ka. pag naray na po ako, di na ako mangagad sa inda. Yan. Makakatrabaho na po ako. Ayan. Yan. Partner, Okay. matindi matibay. Kasi sabi ba nga, partner, day mo tauan nin pagdakan, dapat turuan mo kung paano an makahanap nin ikakakan. Day mo So, yan. pagtauan ng sira, tukduan mo, magdakop ng Magdakop sira. ni sira. Yun. Makasupog Basihan man duman, mga po partner. para agad, makasupog man po. Basihan partner duman sa kasuratan Sa sa, Biblia Bible, pa. kang correct. panahon. So yan mga ka-action, si nanay, nabanggit niya na natabangan na sindakan ako Bicol Alagad Panigan tatabangan Siniskan. pa. Pero partner, diretso pagtabang. Natabangan Siyempre, na, magpapadagos pan pagtabang. correct. Kaya Anaran ko tatay, nga ni, may surprise sa padyan na regalo hali sa likod eh. Pasok! so, kulang sinasabi ninda pagkabuhay. Pagkabuhay, siyempre, sige. dahil Ayan, si Princess, pasok. Ayan. Uyog-uyogon mo Yan, yan. tatay. Sus, may kape, may dilata. Salamat and, po. ayan, Salamat sige po, po. sabi sa- So, ini sa- tatay, date man sana ini.
Pero Yes po. makakasustenir. Yun Pero po. ito pong kaagadan Dakulaon na nito, pong pasasalamat ko po. Maski po dit lang po yan. Dakulaon na bagay na pong... Pero so sa ospital partner, sagot yan kan ako Bicol Opo. Party List. Tapos may kaagadan siya kay Kong Pido, nagdadaong si Kong Pido, alatong ta partner, kung ano ang sa iyang kasimbagan. Yeah po. Ano? Pero Yan. alam ko talaga, ining congressman kan ako Si Kong Bicol, Pido na may dakulang- May dakulang puso, mga ka-aksyon. Ah, Ano pa partner, ang dakulang gusto mong taramon? Si Kong Pido na may dakulang... bulsa. Ayan, ha? Tatay, maaraman mo tulos yan sa maaray na panahon, as in, madaling panahon. Okay, partner, sige. ha? Okay, ano po ang mensahe mo, nanay, kay Congressman Saldico Tabi, ka na Bicol Party List? Oh, sige po. Ay, iranin mo, ilaw mo po. May resita po pa siya. Kulang pa po ito. Oh, yeah. Anong reseta yan, nanay? So, kapisita bin po. Kapisita bill. Bin. Bin. Manggura ano dayan, nanay? Sa Mercury po, 150. 150, pero daang bulong ang kaipuhan. 70 po. 70 pieces times 150. O, Ay, sige. edit man sana. Date man sana. Okay po, nanay, taatsa nanay magurulay kita. Sinialaw ta kay sige, Kong Pido. son. Tanganing, ang problema, magianan partner. Okay. Yan man talagang kamautan digdi mapagiantaan problema kan sa tuyang mga kababayan. Sa samuyang pagbabalik, mapatagdo na kita nin tablet. May manggagana man ng 1,000 pesos. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo din. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan, matulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro.
Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat is Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang Tabang Oranismo. Partner, marin na pagkahapon. Kaway-kaway pa lang sa Hello. mga viewers na dyan sa luwas. Yan, sa mga viewers na dyan sa luwas. Hello, Tabi. Enjoy watching us. God is watching us. God is watching us. Okay. From a distance. Partner, pinag-urulayan din ka sa bago. Kung ika, sarong bagay na ilalaog sa raugan ref. So mga tada-tada. Or mas iba ko tada-tada. Kung ilalaog ka sa laugan ref, kung makalaog ka, kung kasya ka, ano ika? Kung ako ilalaog sa laugan rep, Aha. kuya nako, salad. Sarang. Ano, fruit salad or buko salad? Maski ano, basta salad. Basta salad. Masarap yan, partner. Pero seasonal lang yan nangyayari. Ika, ano ka? Bunay. Bunay. Ilalaog ka sa rep, bunay. Bunay. Kasi, masarap ako kainin pag umaga. Pag tanghali, pwede akong isabay sa silog. Diba? Silog, tapsilog, sisilog, tosinulog, any log. Sarap. Pwede din akong pang-dinner. Silir. Gusto mong sabihin, partner, pwede kang kainin kahit anong oras. Yes. Ibig sabihin, kahit ano pang oras, masarap akong kainin. Ang problema mo lang, malayo yung tagakain. Oo naman. Ikaw na naman. Ikaw talaga, si Lear, humba dang gusto niya. Paborito ko din yan. Aputon ko sa tuyang guest. Ipamidbita mo na. Oh, yun pala. No? Si mga Sherilyn. kasabay tangon niyan, si Sherilyn Baral. Ang sa tuyang tablet winner ka nakaagi niya tong episode. Sherilyn. Kung ikaw ay isang bagay na ipapasok sa refrigerator, ano ka? Ice cream po. Ice cream. Yummy. Gusto niya sa pigdidila-dilaan. Ice cream. Kaya lang, pag natutunaw yan, hindi naman super may ka lang nasa laog. Anong flavor? Nagdidilag mo. Anong flavor? Ube po. Ube. Ube. Iba ang dating. Iba ang dating mo. Ube. Si Ted ako yan, uring. Siya ang uring. Na ilalagay sa ref. Pangpaali ka Pero sabi ni Ted, may depensa siya. Siya ang may odor. pinakamabigat na rule sa loob ng refrigerator. Siya ang may pinakamabigat na role. Pampalis ng baho, pampalis ng langsa sa loob ng refrigerator. Si Miss Russell daw, narinig ko din kanina, isa siyang ice pop. Pop. Si Maki, nadangog ko din. Sabi ni Miss Russell, si Maki ay isang, si Maki? Tosino. Yan, Bicolanus best. Young pork. Batang-batang pork. Alright, yaw din sa bisita ta, Sherilyn Baral. Pirang taong ka na, Sherilyn? 18 years old. Taga-saing 18 years ka. old, pero gari ka man sana 14 years old. Taga-saing ka, Sherilyn? Sana sa Malilipat, Albay. May boyfriend na? Wala po. San Jose, kabali ka duman sa mga Organized organized students? na nanggarana. Hindi po. Anday pa. Isi sa nagtag sa imo.
Si Josie po. Nanggana na siya? Opo. Talagang effective partner. Matibay ang mga taga San Jose. Ano ang gusto mong maging pagdakula mo? Teacher po. Pagdakula. Teacher ning ano? Secondary education. Secondary education. Anong gusto mong, gusto mo secondary, abo mong elementary? Mas madali pang opportunity. Uy, pero kung elementary, pag secondary, baka magpagkamalang kang estudyante, dahil daw. Aram mo partner, nasabi ko, cute kaya siya. Ako partner, Cute. kung ako naging para tukdo man, ang gusto kong tukdoan partner, so mga nagmamasteral na. Tamatibay na. Tsaka so mga nagdodoktoral na. Mga matitibay ng hani. Tapos igwa na ng mga degree. Dahil man, tangarig pagdependent din na kan thesis ninda, may pakaon. Ka talaga, partner. Di ba? Sabi ko na. Ako gusto ko man maging teacher. Kaya lang, di ako Abo sa imo kang principal. Day partner, diitan pasensya ko kaya sa mga sa mga makukulit na aki. So, gusto ko Kaya nga, di ba kung aki ang turuan mo, mga gurang na? Pwede. Anong year ka na ngunyan? First year po. First year pa sana. Okay. Pero gusto mo talaga maging paratukdo? Yes. Pira ka mo magturugang? 4 po. Anong trabaho ni mama sa ni papa? Si mama po wala. Si papa po nag-sideline po sa construction. Construction. Brown ang mata mo, Sherilyn. Yes, Iyo. Cute-cute na bata si Sherilyn. May nag-iilusyon na sa imo, Sherilyn? Wala po. Wala or talagang abo mo lang, i-welcome. Wala po. Ang focus mo niyan is study. Yes. Study first. Hindi na, i-focus mo na, partner. Tautan na, partner. Sherilyn, uyanaan sa imong brand new tablet. Hali kay Congressman Zaldico. Regalo tabi sa imo, Sherilyn. Naway magamit mo sa iyong pag-aaral. Ayan. Ayun. Color black. Tablet. Kumusta man ang pagmati na kapot mo na, Sherilyn? Sobrang masaya po kasi may magagamit na ako sa online class. Ay, nakikinig sa iyo si Congressman Saldico, nandyan siya. Ano ang masasabi mo sa kanya? Na naregaluhan kanya ng isang magandang tablet. Dakulaon pong pasasalamat sa programang Tabang Ora mismo, asin po kay Congressman Saldico, kay Congressman Pido Garbin po, and sa bumubuo po na ako Bicol Party List na saro po ako sa napili na matawan po kay tablet. Dakulaon po ining tabang para sa sakuyang pag-eskwela. And sana po, dakol pa kamong matabang. Ayun! Ayan! O, Magayon ang accent ni Sherilyn. Yes! Duman naman sa mga estudyante, bako lang kan San Jose Community College, kundi mga estudyante sa bilog na Bicol Region. Ano ang mechanics para manggana ng tablet? Sa mga nagmamaot man po na manggana asin matawan ki tablet, i-like asin i-share po ang live episode and ilag po sa comment and kung natakaypuan po kamo ang manggana asin address and kung saan po kamo nagkaklase. Ayan. And ay paglingawan, magtag. Itag po ang tulong friend. Or more. Yeah, the more, the better. Congratulations! Binibining Sherilyn Ice Cream Baral! Baral! From San Jose Community College. Bicol University. Taga San Jose siya. Taga San Jose. Pero taga Bicol Bicol University. University. Matibay pala. Matibay. Scholar ng bayan. May nanggana na! May manggagana pa! Siya naman si... Claire Ann Lisay. Lisay. Ipabasa mo. Congratulations! Tanganing maraman ta ang mensahe ni Claire. Ipabasa ta ang mensahe ni Claire. Ayan. Yan ang sa iyang mensahe. Yan. Marhay na apon po sa indol sa gabos na staff kan programang inilalong-lalo na ang sakuyang piga-idolo na si Representative Saldico. Ako po si Claire Ann Lisay, 19 years old as in sarong incoming college student na taga-barangay Kumapo, Kapo, Pilar, Sorsogon na naglalaom na matawan nyo kitablet na magagamit ko sa sakong pag-adal lalo na ngunya na pandemic. Asin ang sakong cellphone ay nagaraot-raot na. Makatabang po ini sa pagibukan sa kong thesis asin iba pang mga school papers. Makatabang din po ini bako lamang sa ko pati na sa sakong mga magurang. Taanganing dain na po ninda ako bakalan ni maray na cellphone na gagamiton ko sa sakong online class lalo na po ngunya na papagal ang buhay darakan sitwasyon ngunya na pandemic. Sana po talaga saro ako sa mapili
na matawan nyo kitablet. Kung sakali man po na di ako ngunyan mapili, patuloy po ako maglalaom. Salamat po and God bless. Ayun! Ayan! Congratulations! Claire Ann Lisay! Lisay! Partner, Ayan. paano ni makuha ni Claire Ann? Ayan, Claire Ann, para maklaim mo ang sa imong ginanahan na brand new tablet, alaton mo may mapod sa imong staff kan Action Co Center. Alright! Alright, partner! Oh! Mga ka-action, dyan lang tabi ka mo sa sabuyang pagbuelta. Maparaffle kita ngunyan, may manggagana in 1,000 pesos. Kaya ang tablet na kamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito de Sorsogon. Nakulalong po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na nagtamang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit.
Saka mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Una kung mga tugang, ako na sanaan mabalik. Dai pwedeng solo ka partner. O, may gigibong ko tayo si partner na rin yung pabagibo, kaya dali-dalion mi na. Dai man. Kaya pa? Okay. Dai, nagka-cramps lang ang tula ko partner aram mo, first day. Of classes. First day kan mga being First day of your radio program. Ayun. First day kan sa tuyang aning period. Ay, Sabi yun, hindi mo na problema. Bilang mga babae Pwede man baga, normal yan. pwede man kuta ng mga tugang ako na sana nagbalik, tas si partner uto na. Oh, it's not. Di ko man pwede kang pasuluhon, partner. Pwede ka kuyaon. Ngonyan, partner. Ngonyan, tamay nagalat kita mga parantabay na manggagana nin 1,000 pesos. Mapili na kita! Ayun na Sa yan, tuyang bigasamin. maswerteng 1,000 pesos winner. Oral daw, partner, may 1,000 kitang pinapanao. Digdi sa tuyang programa. And syempre, pag Friday, Oral daw may nagtatagdo. 5,000. Oral daw may nagtatagdo na 1,000 hanggang Huwebes. Correct. Pag Biyernes, nag-uuran. 5,000 pesos. Ayan. Maki Balabis Pasok! Ayun. Da-da-da-da-da. Ayun. Ibang klase ng laog. Iba. Yan. Isa Sige. kang Umikot ka, umikot ka. Isa kang caterpillar. Uod pa lang, partner. Da-da-da-da-da-da. Eto na. Alright. Numero. 0912 12 1160 1160 784 784. from Kamalig Albay. From Kamalig Albay. Si Judy na Salyan. Nas. Yan, Alright. nag-ring na. Sige. Judy na Salyan. Ayan. From Kamalig Albay. Yan Mga na. pagkahapon. Judy! Hello po. Nag-ano ka, Judy? Ora man po. Pangaray ka pa, wara sana. Nagbabantay ng aki ko po. Piran aki mo. Piran aki mo. Dua po. Dua. Piran Si Sayan may gibo. Si Sayan may gibo. So ago, kami ni ago. Anong oras nindo ginibo? Kaswarin pa yan. Sa inindo ginibo. Purang aputa kung paano ginibo. Adi. Judy, ang tabi. Ara mo kung si Sayan ay nag-apod sa imo? Ano an pagmati mo, Judy, mo niya na may kaulay ka, sa iling mo ano tabi ni? Grasya o ano tabi ay naglalaog sa imong alimantak? Nabigla po. Nabigla ka, nata. Ara mo kung si Sayan ay nag-apod sa imo? Judy. Sa tabang ora mismo po. Oy! Correct! Maray na bareta, Judy na sa Salyan. Kay katabi ang samuyang 1,000 winner! Gana ka nin 1,000 pesos! Hali kay Congressman Saldi ko ka na Bicol Party List. Judy! Anong trabaho nindo ni Agomo? Si Agomo, anong trabaho? Construction worker po. Ano? Construction A worker. construction worker. Okay, so nakulang tabang na iniali kay Congressman Saldi ko. Anong masasabi mo kay Para Congressman? po sa duwang aki ko. Salamat po. Ayun, Ayan. para sa duwang aki niya. Judy na sa Kamalig Albay, congratulations! Alaton mo? Alaton mo, tabi, may maapod sa imong staff kung paano mo maklaim at sa imong ginanahan na 1,000 1,000 pesos. Congratulations! Salamat po. Alright, bye-bye! Bye-bye! Yan, mga ka-action. Ngunyan, Maswerte. partner, so mga kababayan ta na gusto man manggana ng cash, anong gigibuhon? Ayan, simple man sa natabi, ang dapat nindong gibuhon. And i-like ang Sumuyang official Facebook page. Ikaduwa, mag-comment tabi ka mo kung nata dapat ka mong manggana. Dahil paglingawan, ibugtakan sa indong telephone number. As in, syempre, ikatulo, magtag nin kapwa
mga FB friends. Ika-4, i-share ang Samuyang live episode. As in, ika-5, good luck tabi sa indo. Very good. Ngunya Ayan. naman, partner, may pagirumdum ka sa publiko. Asin pangapudan sa publiko. Go ahead. Ayan, ako na naman partner. Oo. Para sa mga kababayan niya to dyan na nadidipisilan sa indong mga buhay, nagagabatan sa mga eksperyensya asin problema. May reklamo ka mo sa indong sosyudad, may reklamo ka mo sa indong mga kapitbahay. Simple lang dapat nindong gibuhod mga kaaksyon. Pasiring ka mo digdi tabi sa muyang opisina. Digdi sa Embarcadero de Legazpi, anapon ang Action Cost Center. Asin ipaabot an sa indong mga agrangay. Siyempre pa sa mga daytabi makaigdi, bukas an sa muyang official Facebook page. Ipaabot an sa indong mensahe. Asin igwatabi ning staff na maakomodar sa indo. Asin matao sa indo nin katabangan. Tangani an sa indong problema, magianan sa tabang yan ni Congressman Saldico kang tabang ora mismo. Dahil ang kagustuhan ni Congressman Saldico, ang serbisyo kan Ako Bicol, maitao sa mga kababayan tang Bicolano. Ayan! Kaya mga ka-aksyon, ano pa sa indong tigigibo? Ipaabot na sa Samuya tabi digdi tanganing kamo magianan sa tabang yan ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Partner! Oh! Inabot na naman kita kan oras sa nganing kitang paramiantras na magpaaram sa agaliwat. Magiribang kita paras na oras asin paras na programa. Kami an sa indong nakairiba. Daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Siyempre, Joshua Martinez po, ang sa indong Mr. Siram. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay. Maraming salamat, asin! Salamat. Partner. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko